Resek nih si Geleng, kalau lagi tidur suara ngoroknya berisik banget, jadi gak bisa tidur nih. Lah. Oh, mak ngoroknya. Lama bana Geleng kau. Sedap tidur di kasur ya. Gantian kita ganggu, Manjo si betul Geleng kucing. tidur, kita lihat reaksinya. Mengkek. Ganggu sedikit mengkek. Sadar Leng. Subuh dah Leng. Tak subuh lagi Leng. Ternyata tidak ada reaksinya, guys, mungkin kelelahan seharian main dia guys. Oke Leng. Nyenyak betul tidurnya ha. Ngorok. Tidur nak di kasur. Tanggung Geleng. Jangan lupa, subscribe, like, and comment. Ya sobat, terima kasih. Terima kasih, sobat, sudah tonton videonya, semoga terhibur.